дауэ узэрыщӏыхьэжар? Нобэ нэхъ жьыуэ сыкъэсыжащ. Сыт упщэфӏа иджыри? Сопщафӏэ, сопщафӏэ, хьэзырщ. Хьэзыр? Мыхьэр сыт си А, шей тӏэкӏу къызэт. Мыр улэжь, унэ, унэ. Лэжьапӏэм ейщ. Шейкӏэ, шейкӏэ щӏомыдзэ иджыпсту хьэзыр хъунущ. Ай, иджыпсту хъухукӏэ сежьэфынукъым, шей тӏэкӏу къызэт, си пӏэ. Хъунщ, хъунщ. Мыс, Мытӏэ щӏэс. Мытӏи? Къэсыжа? Мытӏэ щӏэсщ. Къеджэт абы. Зэрыпщӏынур сыт? Унэ лэжьыгъэ ищӏыжаи ищӏыжарэ къэсщӏэну. Щӏалэшхуэщ, езым и щхьэ ӏуэху зэрехуэжыф. Къысхуеджэ, ягъэкӏынкъым. Тхьэ уемыныкъуэкъу. Укъосыжри кӏуи Шей боупщӏа. къызэти къысхуеджэ. Нэхъ жьыуэ къэмыкӏуэжами нэхъ си гугъэт. Папэ, сыту укъызэджа? Мамэ къэджат. Нтӏэ, сыноджащ. Сыт нобэ къэпхьар? Угушыӏэу ара, папэ? Сэ сыхэкӏащ а къэпхьа щыжаӏэ зэманым. Къэцей къэпхьа сыт нобэ? Тхуэ, сытымкӏэ? Адыгэбзэмкӏэ. Усэ зэбгъэщӏэну къуата? Къызата дэнэ щыпщӏэн? Мамэ къыбжиӏа хъунщ ара? Нтӏэ. Зэбгъэщӏа? Зэзгъэщӏа? Гукӏэ зэбгъэщӏа? Нтӏэ. Къеджэт. Иджыпстуи? Хьэуэ, пщэдей! Иджыпсту-тӏэ? Уи жьэм фоч дэлъ, жыӏэ зэбгъэщӏауэ жыпӏакъэ? Зэзгъэщӏащ. Нтӏэ, жыӏэ зэбгъэщӏамэ, жыӏэ иӏэ. Папэ, гукӏэ зэбгъэщӏа жыпӏэри укъызэупщӏа пэжкъэ? Нтӏэ, гукӏэ зэзгъэщӏар гукӏэ сыкъоджэ. А, уигукӏэ укъеджэу ара? Нтӏэ. Щӏэкъым, зумыгъэлъагъу, уи анэм къеджэ кӏуэи. Уэра сщӏэпэпэ жызыӏар. Хъункъэ? Хъун. Гукӏэ зэзгъэщӏа.